Toi fai tau fai pasfuma tolu ia o lea ia o tau matalai a wā tau te lei loa le aso po o lei tu aso i ia le li le o toi ai se taimi le o toi ai se taimi e toi whaatamala ai se tangata lona winga e le o toi ai se taimi e toi mai mau le soi se soi fua e ave mo sa kangi mo lona malo. Prepare now while you still have time for the rapture. Sauni nei manu o maua le taimi mo le siitiaga ia e sauni i o tatou sauni ma tapena manu o lo iai se taimi mo tatou e whaasauni ai mo le event lea ua whaingoina o lea o le rapture po le siitiaga. O le siitiaga na tau mai e le tusi pa ia mo kerisiana uma o e tali tonu ma whaatuatua i le afio whaalua mai o keriso i le lalolangi le nei. Amene, o le tele i o mau o le tuspa ia. Ma o onga le tuspa ia lo tau mai e iai se event wo whaingoina o le rapture po le siitiaga e ao na tapena iai se tangata soifua na ia avelo na ola mo keriso. Praise the Lord. Mataala i taimi uma. Le lava e ngalue le nganga o le atua e whaatapena lana e kalesia. Atasi nei o mea leo o malamalama le matautia a deceiving spirit from the devil. Lale le deceiving spirit po le nganga o lo whalave lava. Le nganga tau whaasese le fe e ngalue le taimi nei ke leo le nganga le o le whaapisi oe. Pafonga le makauki o le nganga le tau o le whaapisi oe mea le au ngā. Na alu ese leo lo mafaufau na e mafaufau ai a Yesu tupu lo siitiaga e tele alu o e mamalama le winga o le mele ngā na laiga sau le agaga o le faasese faapisi oe le agaga o le faapisi oe. You don't have time for God. Wa le ai sau taimi mo Yesu wa pisi ai mea o le lalolangi, but you don't have time for God. E tupu lola li event le pol siitiaga talo fai. Ai sea, langa e lo ia ilo mafaufau ia Yesu. Mafua mai langa lawa e pisi, wa pupu o tatou loto i mea o le lalolangi. Awa tia i le mea sili o na tāua ma le mea matua ma tautia tāua. O le tuu o lo loto i le li. Langa la e tapena o e le nganga pa i o le tua. Praise the Lord. Ala wingo le ngā mea. E vai vai la o i mea ro o pisi ai. Wa mea la e pisi ai. O le iso taimi e whai tau ai le upu ale ri. You don't have time for the word of God. Mea whai ngō whianga. O le ai ngio kākou kaimi e ave mo le akua e whai kau ai langa upu. O ai lo le upu a le akua o la ua wheka lai mai le akua e kau mai a o ele me le akupu. Awa anga e le iloa. Ona o lau le whai tauina. Wa e le whai tauina le mea le whai mai e le akua ia ke o ele la akupu. O ngai mafo mai wa e pisi isi mea awa le whai tau le upu a le ri. That's the spirit of deceiving. Le nganga ya whaapisi oi. Wa whaapisi oi mea le eisi o nā o ngā. Mea o le tino e pala. La le si mea la e whaapisi ai ele. Le nganga le anga le eisi. Wa le eisi o taimi e te tatalo. Praise the Lord. You don't have time to lay down and pray. Tolu. Wa le ai se lua mafukanga. Ai lo e koi ngā mafukanga i mga o le kua ia ke o e malonga nganga. Lea. Kaimi uma o. Whauowo aku i, whauowo aku whapelea. Ho mai i, sa whai ai whaatasi kulunga koe o mai i. O le koi ngā mafukanga ngai mga oile akua. Ia o he malona nganga. Taimi uma. Minuta i tūlai ke whauowo ilo nā nganga. O e kauma. Ia me lehi wa kele le fia whauowo mai o le nganga. Ya ala fa la visole. Ole ngai hai ke pisi akui o. Pisi akui ole. Fa ya kufua kala ole kanga. Fa ya kufua kala ole. Fa le anga kufua le loko ole kanga kala e loko la le ya longa loko. Wa pisi mele aonga. Awoti ya ile mele fa o male anga ole kuwa. Ole winga ngale ukule. You don't have an intimate relationship with the Spirit. Wala ai se luang, se luang mafutanga vaval tamaleanganga.
E te moe male, e te rua moe male anganga, e te ala ifu anganga pa ia, good morning Holy Spirit. Oe whai anga mea, good morning Holy Spirit. Ae sa vali te tautala tala ai. Amene. Ae nofo, te lua no nofo. Upu inga ngale upu lea intimate relationship. Ole mafutanga vavala lata oe male anga. Olea, I o tau matalai, a wātou te lei loa le aso po le itu aso. Ole eventi le ana ufai atu ai o le siitiaga. Tātou te lei loa le aso male itu aso. Le tau mai le tuspia. Nona winga kako ke whakalikali ma le matala. Kale winga le me upo Yesu na whai atu le wanga ia. He's telling them to live in a state of awareness. Nona winga le me tau o le ola. Ma ngafa. Nasi upe whamatalai o le me tau le ola matala. Nasi upe whamatalai o le ola tapena. Mea ngai ka olea, ia e ola ngafa e tapena pena lou tangata. Ai vai aku I lou fale e leo mama. Alo salu esengi mea laea. E leo mama I lou fale. A hoki al kangaka, pe sau si kianga si kia. E alua le tangata wha maungi. Ai nofo lava le tangata le wha maungi.